Ok, nyob zoo ntawm no, kuv yog Hav Choj na, es kuv yuav kaw qhov video no rau nej sawv daws cov kwv cov tij tag nrho, cov nkauj cov muam cov yij tag nrho na. Es kuv hais rau nej hais tias txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws peb twb muab tham los tau ob peb hnub no lawm. Tab sis txoj kev zoo li no yog ib txoj kev uas kuv uv tsis tau thiab nyiaj tsis tau. Hais rau nej cov kwv cov tij os, cov nkauj cov muam, cov yawm yij txhua tus, nej hais txhua tsav txhua yam yeej yog tag nrho li nej hais na. Tab sis cuag nkaus li kuv ua tij los yog kuv ua tub, kuv yuav tsis yuav li nej hais na. Nej sawv daws cov nyob tom qab, nej sawv daws sib hlub na, ib tug hais ib tug mloog, es nej txhob ua li kuv ua. Kuv ua yog kuv ua xwb os. Txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws yog kuv txoj na. Es hais li no rau nej cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, cov yij txhua tus na. Txhua txhua yam yog kuv nrog nej nyob ces tsis ua cas na. Yog tsis muaj kuv lawm no los nej sawv daws tsis txhob ua ib yam dab tsi li os. Kuv hais li no rau nej sawv daws, nej tsis tas yuav ua ib qho dab tsi, kuv tsis toob kas li na, kuv tsis yuav li os. Muaj phav puav nyiaj los tseg rau kuv cov me nyuam siv. Kuv hais li no rau nej sawv daws, nej tsuas yog ua ib ob xuab moos xwb los yeej tau. Tab hais tias nej tsis ua los nej cia li ua li hais, xais ntaub ntawv es Monday xwb ces luag yeej muaj luag tej neeg ua hauj lwm rau kuv, ces kom kuv nyob muaj chaw xwb. Es kuv hais li no rau nej cov nkauj cov muam cov yij, cov kwv thiab cov tij sawv daws, txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws zaum no tej zaum nws yuav kawg rau hnub no los tsis paub. Es kuv hais li no rau nej ib tsoom phooj ywg, cuag nkaus kuv li kuv twb tsis hlub kuv tus kheej, kuv twb tsis hlub kuv tej me tub me nyuam, kuv twb tsis hlub kuv poj niam, es kuv thiaj li txiav txim siab coj los mus xaus li no na. Yog kuv hlub li nej hais ces kuv yeej zam txim rau tej poj niam me nyuam ces lub neej yeej tsis los xaus li no. Nyaj yuav nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo thiab. Tab sis kuv phem dhau heev lawm ces kuv yuav uv tsis taus txoj kev lwj siab lwj ntsws, nyuaj siab ntxhov plawv ib puas yam tsav nyob rau hauv kuv lub siab lub ntsws na. Es nej ua tau li cas los yuav li ntawd, nej tsis ua los kuv tsis yuav ib yam dab tsi li os. Es kuv hais no rau nej, txhua txhua zaus kuv hais rau nej mas kuv lub kua muag los na, tab sis zaum no kuv hais rau nej kuv lub kua muag tsis los na. Es kuv yog tus phem, txhua tus hais yeej yog lawm los kuv yeej tsis txiav txim siab los mus yuav, los mus xav li sawv daws lub siab xav na. Es kuv hais rau nej cov kwv cov tij cov nkauj cov muam zoo li no xwb os. Es yog kuv tseem nyob los peb sawv daws nyob ua kwv ua tij, ua txiv ua tub, yog kuv tsis nyob lawm no los ua li hais nej txhob worry, nej txhob pees huaj txog tus neeg phem zoo li kuv no na. Es lus ces kuv tham li no xwb os. Es ntawm no mus kuv hais rau kuv pab niam tub, kuv hais rau Karen, Jenny thiab Selena thiab Morgan thiab kuv tus Jason, nej sawv daws nyob es mloog mloog koj niam lus os, es koj niam hlub nej os. Es tsis muaj daddy lawm los tsis ua cas, daddy ua ib siab ua raws li daddy lub siab nyiam lub siab xav. Txawm daddy nyob los daddy twb tsis hlub nej, es nej txhob tu siab rau daddy na. Es kuv hais li no rau nej cov me nyuam xwb os, kuv tus Jenny thiab kuv tus Karen thiab Selena thiab kuv tus Morgan thiab kuv tus Jenny, nej sawv daws nyob, thiab kuv tus Jason, nej sawv daws nyob nej sib hlub os, loj loj es mloog mloog koj niam lus na, es nej pab koj niam thiab, es nej thiaj li tau lub tsev no nyob. Es kuv hais li no rau nej xwb es nej sib sib hlub os, tsis muaj daddy lawm los kav liam na mog. Es nej txhob tu siab rau daddy os. Es kuv hais li no rau nej xwb os, kuv cov me nyuam. Es ntawm no mus kuv hais rau koj niam, koj niam koj nyob koj hlub hlub kuv cov me nyuam. Wb yug tau ib co me nyuam nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, koj nyob koj hlub hlub kuv cov me nyuam thiab. Koj ua zoo txib lawv, koj ua zoo hais lawv. Es yog kuv nyob ces wb yuav sib pab tej nuj nqes, sib pab ua li qhov kuv ua tau na. Es yog kuv tseem nyob ces kuv yuav pab koj. Yog hnub twg yog kuv tsis nyob ntawm no lawm no ces ua dab tsi los rau siab ua. Zaum no ces tej zaum yuav tsis paub hais tias yog zaum kawg los yog tseem yuav tshuav hnub tom ntej no thiab os. Es kuv hais li no rau koj xwb os, kuv tus me honey, kuv tus me neeg zoo. Txhua txhua yam kuv hlub koj, kuv muab txhua tsav txhua yam mus khwv khwv tau, kuv tsis tau noj los tsuas yog nej tau noj xwb, ces kav liam. Es koj nyob koj hlub hlub kuv cov me nyuam. Tsis muaj neeg pab koj lawm, koj hais koj cov me nyuam kom kav tsij mus xeem license es kom los pab koj na. Tus neeg kuv hlub, zaum no es kuv yuav tsis hlub koj lawm. Es koj nyob es koj hlub hlub kuv cov me nyuam na mog. Tus neeg phem cia nws phem nws mus nws os, es koj txhob nco mog. Ua ib zaug neeg es wb los ua ib zaug neeg. Kuv hlub koj kawg kev kawg ntsws os kuv tus me neeg zoo. Kuv twb hais koj tias zaum no tej zaum kuv puag koj ua zaum kawg. Tsis tau koj ib lo lus zoo os kuv tus me neeg zoo. Zaum no ntshe yog koj yuav kuv yuam kev li thaum wb sib yuav koj hais rau kuv lawm os kuv tus me neeg zoo. Nrhiav koj tau tus neeg hlub hlub koj mog. Es kuv hais li no rau koj xwb os koj niam. Hnub no ntshe kuv mus koj nyob koj niam. Tej nyiaj txiag khwv tau li cas, koj ua tib zoo siv os mog, koj txhob mus ua no ni, koj tsis muaj tsev nrog luag nyob. Txiag thiab yawm yij ntau thiab, no teeb swm lawm niam ntxawm, niam ntxawm, swm niam ntxawm nrog nej sawv daws nyob. Kuv hais li no rau nej sawv daws xwb. Koj niam tus neeg kuv hlub, zaum no tsis muaj tus khoom koj, tsis muaj tus hais koj lawm os kuv niam, koj niam.